Benvenuti a bordo del treno 16742. Il treno arriverà a Belluno alle ore 13:15. Trenitalia vi augura buon viaggio. Good morning. Welcome on board the 16742 train. The train will arrive in Belluno at 13:15. Trenitalia wishes you a pleasant journey. Sì, stai tranquillo che parte. Se non parte ti chiamo, richiamo. Senti una cosa, ti volevo chiedere, a casa tua sindaco che ti vuoi bene, non puoi trattare così una persona che ti vuoi bene, cioè, non la tratti così. E fa: "Sì, infatti, guarda che prima ha fatto la nostra amicizia, quello che era molto amici." Ah, sì, l'avevi detto. E quindi, non lo so, adesso mi parlerà. E conosco, mi dirà qualcosa, bravo. Perché, e io, hai capito? Cioè, un Green Pass valido o certificati equivalenti ai sensi delle norme vigenti. La violazione di tale obbligo comporta l'intervento delle forze dell'ordine con l'interruzione del servizio nella prima stazione utile. Trenitalia ringrazia per la cortese attenzione. Dear passengers, we inform you that from December the 6th you can travel only with a valid Green Pass or equivalent certification in compliance with the current regulation. Any violation will be submitted to competent authorities and it might lead to a disruption of service in the first available station. Trenitalia thanks you for your kind attention. Ab dem 6. Dezember reisen nur mit gültigem Green Pass oder gleichwertigen Zertifikaten gemäß den geltenden Bestimmungen. Die Verletzung dieser Verpflichtung beinhaltet das Eingreifen der Polizeikräfte mit der Unterbrechung des Dienstes ab dem ersten Bahnhof. Trenitalia dankt für Ihre freundliche Aufmerksamkeit. Ah, sì, vabbè. La tua canzone. Poi in la testa è proprio sinistro chiave, che fen na festa. Fen, fen, adesso. Ecco, no, no, sì, sì, femo. Beh, io dico Paolo che sì, se dai, vieni, senza niente, stai lì. Dai, sì, così tutte quante dicono, "Ah". Dai, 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 oggi dormi, vieni. Sì, sì, sì. Secondo me non vengo. No, secondo me vieni. Beh, già tanto, vengo già giovedì. Cioè, ah, già tanto. Sì, esatto. Ma non si scontra, cioè, non si... Fatti vedere da quanto. Ah, ma quando? Domenica, la domenica dei laureati. Domani. Cioè, più che altro non basta che si scontra. Anche se stare con una pallina da allenare. Ma infatti, ma viene con presenza. Dai. Sì, di là, basta tornare qua. Perché, anche perché dovrei portare da mangiare, non ce l'ho stasera, cioè, non c'è niente. Non lo porti stasera, lo porti un'altra volta. Lo porti giovedì. Vabbè, comunque vediamo, in caso dico a Paolo. Vabbè, adesso dico a Paolo. Stasera. Stasera. Ah, ma tutto bene, grazie. Adesso siamo in treno io e Kira, è stata molto bella. Comunque sì, sì, certo, è stato lì, poi mi sono stra-ripresa con la passeggiata che abbiamo fatto, che avrò fatto tipo 10 chilometri ieri sera, parlando con Matteo, guarda, mi fai un piacere, come stai? Mi sono ripresa, sì. La Marta era sul volo a un certo punto. Chi là? La Marta. Era la Marta, era la Marta. Sì. Era fuori. Si informano i titolari di abbonamenti Intercity e regionali di Trenitalia che è possibile verificare il diritto all'indennità secondo il modello di calcolo definito dalla delibera ART numero 106/2018. Informazioni e limitazioni sono disponibili su www.trenitalia.com presso le principali biglietterie e agenzie di viaggio abilitate. Castelfranco Veneto. We are now arriving in Castelfranco Veneto. I viaggiatori troveranno il treno regionale 16174D Trenitalia per Vicenza delle ore 12:07 al binario 3. Regionale 16330D Trenitalia per Bassano del Grappa delle ore 12:28 al binario 4. Passengers can find the train Regionale 16174 of Trenitalia to Vicenza. Siamo in arrivo in orario a Montebelluna. We are now arriving on time in Montebelluna. informano i titolari di abbonamenti Intercity e regionale di Trenitalia che è possibile verificare il diritto all'indennità secondo il modello di calcolo definito dalla delibera ART numero 106/2018. Informazioni e limitazioni sono disponibili su www.trenitalia.com, presso le principali biglietterie e agenzie di viaggio abilitate. Gentili passeggeri, chiediamo qualche minuto della vostra attenzione per poche e semplici regole per un viaggio sicuro e confortevole. È obbligatorio il comporta l'intervento delle forze dell'ordine con l'interruzione del servizio nella prima stazione utile. Trenitalia ringrazia per la cortese attenzione. Dear passengers, we inform you that from December the 6th you can travel only with a valid Green Pass or equivalent certification in compliance with the current regulations. Any violation will be submitted to competent authorities and it may lead to a disruption of service in the first available station. Trenitalia thanks you for your kind attention. Ab dem 6. Dezember reise nur mit gültigem Green Pass oder gleichwertigen Zertifikaten gemäß den geltenden Bestimmungen. Die Verletzung dieser Verpflichtung beinhaltet das Eingreifen der Polizeikräfte mit der Unterbrechung des Dienstes ab dem ersten Bahnhof. Trenitalia dankt für Ihre freundliche Aufmerksamkeit. Siamo in arrivo a Santa Giustina Cesio. arrivo a Sedico Bribano. in arrivo in orario a Belluno. Termine corsa del treno. We are now arriving on time in Belluno. Final destination of this journey. I viaggiatori troveranno il treno regionale 16536 di Trenitalia per Calalzo, Pieve di Cadore, Cortina, delle ore 13:30 al binario 1. Passengers can find the train regionale 16536 of Trenitalia to Calalzo, Pieve di Cadore, Cortina, with scheduled departure at 13:30 at platform 1.